Kardom, kadokave Karbi arat do-an aphanta Rongker ahirjume akardom. Athe Rongker ahirjume akardom Karbi do-an arat aphan nangkipi nangkok ke kalanglo. Asek ajang mate apor nangleroksi kadokave aphanta Rongker ahirjume akardom si neli nangchipi nangkoklo. Rongker ahirjume neli nangkipi, neli Bithung havar along mate KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei meiphu neli, nelimen Bidya Teron. Pini bangso pherangke amei along nelitum kevang nangkok alam ke lapulo. Ilitum Karbi ajutang anim arokom pirthe plangrap chu pirthe kecheng mindar kecheng pirthe kangduk mindar kangduk ahut pen ilitum anim arokom chorpi chuphiju along ke ilitum avi angmi biru bisang holo bosar adan adi kipi pensi ilitum ke chardom chardi akhei penak. Lasi non pining le thot seta ningkan 2026 Arkoi achiklo nangkelut penap abang ke niphai tarik 5 arni lo. Lasi arong phutin Thoi pupe, Inglong pupe, Nilip pupe, Lumbajong pupe, Amri pupe, Mirlong pupe, chiklo atur kele an, arni atur kele an, a-Karbi chorkli chuphiju mate Honghari arat do-an penap arni ke ilitum Rongker Rong-op arnam arni kachepame arni lo. Lasi bangso Rongker Rong-op arnam arni kachepame arni abangphutin arong, arongtin arong arat, arongphutin sitame Rongker Rong-op me-et mesen pen par nangpo, cho nangpo pusi neli pithe puthe, Hemphu Mukrang pen Pira Sinja pen Karbi longri 12, longpat 12, longri sarpo, longpat sarpo arnam aphan pusitame neli Bithung havar KKCA meiphu neli Bidya Teron ahin pen pusitame neli Honghari ahirjume neli kedo-an a-Karbi arat aphanta neli hirjume nanghangpilo. Lasi suri suri ning kangsam akardom. Lapen ke ako ilitum chethan thunang, non kevangjilang Arkoi achiklo tarik 8, Chengbong Tharve Hidi along klam along Honghari pirthe plangrap mindar plangrap pen Honghari pu ilitum kachi-ir amen. Laso Honghari keplang asaphong kachethan kachimum rat ameipi padoponji. Lasi halabangso Honghari keplang asaphong rat ameipi kachethan along pusitame ilitum Nilip pupe, Lumbajong pupe, Amri pupe, Mirlong pupe, Chinthong pupe, Plain District kedo a-Karbi pupe, chiklo atur kele an, arni atur kele an a-Karbi do-an arat aphan sitame bangso rat ameipi along nangkachetongdunji aphansi neli Bithung havar KKCA meiphu ahin pen pusitame neli nangchoningrilo. Lapen bangso amei along nangkachetongdun pen alir achan ardi nangkachepidunji aphansi Honghari chorkli chophiju arat do-an aphan pusitame neli Bithung havar KKCA meiphu mate Karbi Kurusar Chingrum Amei meiphu pen pusitame ke-ongdung a-Karbi arat aphan neli ahin pen nangchoningrilo. Halabangso arni Honghari keplang asaphong pen chenglok ilitum a-Karbi atum, ilitum Honghari anim along, nim rakom, jutang, jubat, bisar, kidar, kedo-an asaphong sitame halabangso arni ke-ongdung arat armung ilitum chingrum pen chethan chimum padoponji. Lasi halaso chethan chimum along ke-ongdung a-Karbi Honghari arat ta nangkachetongdunpetji aphansi neli Bithung havar amar KKCA meiphu ahin pen pusitame Honghari akardom nangpajir pensi neli ke-ongdung arat aphan nangchoningrilo. Lasi donmarli atum, neli ke-ongdung arat atum aphan choningrilo. Kedamtang apor pusitame ilitum ketokjir kavedet pen ajok kachethan kachimum mate awareness program kavedet pen ajoksi ilitum penan katikuk dodamlo. Ili pen saru saru, ili pen sar-eng sar-eng, iliphan ningkan 30 nangkapakleng atum pusitame bisar chinine, hor anam puthekthe atum do, anar nam puthekthe atum do. Sitame labang ke ilitum chetherak meme alam. Sitame lasi non ephrang kevangjilang alam abang ke ilitum ke-ongdung a-Karbi arat, abangphutin a-Karbi Honghari arat tame hor anang kipu thekpet nangji aphan, an arnang kipu thekpet nangji aphan, an kimi kecho ahut constituency arnam kipu thekpetji aphan edon erap aheng kachibor kachesang kedample ahut abang hor ebong nangkipi pen, an esan nangkipi pen, hor an nangkipu pe tekang jir thekji aphan halahai asaphong lapen chojun choku amei along, pangri pangdon amei along, hor ebong abang nang-inglekok pen ilitum arnam ahai kehangpi tekang kethekji aphan halahai asaphong ilitum chethan chimum halabangso arni non kevangjilang tarik 8, Arkoi achiklo tarik 8, chengbong Tharve Hidi along Honghari rat amei pidopo. Lapu-an alamthe abang haladak ilitum chethan chimum longpo. Kethanji thekser thekser abangphu ilitum Karbi Long 12 pen habe do-an, pinpo do-an, kethe keding do-an hadak dak chingrumpo, lapen haladak ilitum chethan longpo, chinine abangphu pusitame hadak pen chinipo. Lasi halaso amei along, halaso Honghari chingrum rat ameipi, Honghari asaphong keplang kachethan chimum arat ameipi along nangkachetongdunpetji aphansi neli Bithung havar KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei, ameiphu pen pusitame neli nangchiningri-ik lethotlo. Lapen ke nelitum Kurusar Chingrum Amei pu hamphang isi nelitum kachi-ir, hamphang kacheseng. Ahoklo, neli kachesorsa pu alam kali. Honghari pu isi nim ave pulo tangte nelitum Kurusar atum ta se chorkli damji adim ave. Athe se kachorkliji komatlo, lake Honghari atumsi se chorkliji. Lasi Honghari pu anim kachi-ir atum, Honghari akam pu keklem abangphu atum ave pulo tangte nelitum Kurusar atum ta se arkli damji athai ave. La nelitum chechini. Lasi nelitum Kurusar atum ta Honghari. Lasi nelitum Kurusar atum ta Honghari lapen ahokpet ke pirthe plangrap mindar plangrap pen ke jutang jubat nim rakom alam ke ilitum chethan dam ahokpet pulo tangte Honghari helo. Nelitum aphi kithi, neli hem neli phi apok kithi pining pen ningkan 20 par-etlo. Ningkan 20 par-etlo. Hala neli phi sari ahut, neli phi thithe ko ahut, neliphan nangkethan kopilo? Mantu ne pen, ne bihek ako pen ne karjulong ata, nim dhorom alam ke chethan charjulo pulote, sikur ma Honghari lo pusi charju. Lasi itum Karbi atum ke Honghari. Honghari keplang ke nangli nangthan thekthedet tahai, neli nangthan thekthedet tahai. Sita Honghari keplang ke asaphong ke doveklo. Lasi mantu ne pen asarpi, ningkan 900 plengtang asarpi sita nangkachethan ateng pulote ne bihek apu ko penta Honghari pu kachethan si ke-ong pu alam kevanglo. Lasi pini penap komane atum aron kaprek aning kaprek nangpingkhat vongvong, nangpingchat vongvong alam le itum karju nangji pu kali. Lasi ke-ongdung a-Karbi arat nanglitum ning chibinoi. Komane komane anim kaprek kirim atum abang ke ilitum a-Karbi Honghari atum aphan iphu nangkapanghoji aphan nangkeklemdun, nangkethandun tap ta dopo. Sita hala abang ilitum iphu chepanghodun nangne. Lasi pirthe plangrap mindar plangrap pen pusitame ilitum ke Honghari. Cho arkli cho phiyu, biru bisang phangrok phangsang volo vosar pen adan adi pen kachipi a-Karbi lo pulo tangte ilitum a-Karbi helo, ilitum helo Honghari lo. Pirthe plangrap pen anim ke Honghari helo, Aron Ban pu ta kali, Lokhimon pu ta kali, Joy Guru ta kali, ilitum ke Honghari. Honghari holote Honghari lo. Kaprek Honghari kalilo, chorkli chupiju ahamphang lo, Honghari lo. Karbi tangte Karbi pu alamthe asonsi Honghari te Honghari lo. Kaprek alam, kaprek akhai, kaprek ajati atum amen pen kachinglitpo abangke, kapangbar tap alam abangke, dak ilitum Karbi Karbi hijan ilitum iphu chepangho nangne. Lason alam kachinglit ke dopiklo. Karbi pen komane English alam ta ilitum chetonchit ta dolo. Komane Dimasa alam pen chetonchit ta dolo. Garo alam pen chetonchit ta dolo. English atum, Chinese atum, Japanese alam pen ta kachinglit ta dolo. Lahai le ilitum kilir dam kepor dam aret nangji kali. Lir thu-ong, por thu-ong pulote ilitum chokche. Lasi, don marli, Karbi do-an arat aphan suri suri neli nangchiningri lethotlo, suri suri ning kangsam akardom nangchipajir pensi, lasi ilitum iphu chepangho nangne. Ilitum anim ke Honghari. Honghari ave pulo tangte se arkli abang ave. Se karkliji ke komatlo, kurusar atum, lasi nelitum kurusar ahamphang atum pusitame Honghari aphan a-committee keklem kedam achepaduk atum aphan ke suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Kevangjilang ningkan suri suri ningkan pharo pharo angbong pusitame alangtum keklem along kedam along sitame ajakong ahorang kipidunji aphan ke Arnam aphan pusitame ne suri suri ning kangsam akardom pajirpi pensi Arnam aphan ta ahai chohangpilo. Lasi don marli atum, penap Arkoi achiklo tarik 5, Thoi pupe, Inglong pupe, Nilip pupe, Lumbajong pupe, Amri pupe, Mirlong pupe, Plain District kedo a-Karbi pupe, chiklo atur le-an, arni atur kele-an, bangso apirthe along kedo a-Karbi arat do-an, Honghari a-Karbi arat do-an aphan ke penap Rongker Rong-op, Arkoi achiklo tarik 5 arni Rongker Rong-op along me-et mesen pen kechunji kachepapar pen kevang laso aningkan angbong pusitame arongphutin abangphutin, arong asar abangphutin arong along pusitame rengdok rengmi, me-et mesen choklem chodam chokhi chodam kerok keran, me-et mesen pen kechunji keparji aphansi neli pithe puthe, Hemphu Mukrang, Pira Sinja Pora Sinja pen Karbi longri krehini, longpat krehini, longri sarpo longpat sarpo, than theli, thepai tereng, inglong arlok, langroi langjeng, chipip chijok, than theli arnam pharo do-an aphan sita neli amen parno ahirjume chohang pensi ke-ongdung arat aphan ta neli Arnam ahai hangpilo, me-et mesen pen kechunji aphan. Lasi don marli, neli kaprek ason neli nangkethan thek-oji, nangkimum thek-oji pu abang ke ave. Sitame kechokche kelele aputhak alam abang ke mo kaprek apor, rat ameipi apor along pusitame ilitum chethanpon chepakengpon nang. The neli Bithung Havar Amei, KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ahamphang meiphu neli men Bidya Teron ahin pen neli nangkachoningri alamthe ke lalo, kevangjilang Arkoi achiklo tarik 8 chengbom tharve hidi along Honghari asaphong keplang Honghari arat meipi chethan chimum padoponji, halabangso arni Honghari arat do-an nangkachetodunpeji, nangkachetongdunpeji, alir achan nangkachepidunpeji aphansi neli kadokave Karbi arat aphan ta neli nangchoningrilo. Lapen ke penap Arkoi achiklo tarik 5 Rongker Rong-op abangphutin arong pusitame, arongtin arat pusitame me-et mesen pen kachardom kachardi pen me-et mesen pen kechunji aphansi neli suri suri ning kangsam Arnam ahirjume chohang pensi pini bangso pherangke amei along pen pusitame neli lamthe ke lapu-ansi neli nangpachini thekchotlo. Kardom, Arnam pharo.